Kei vekin ding phot dih nei, Topa hoihna pulak dih ni. Halleluiah sagih vei ci phot dih ni. Halleluiah. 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 Cing nai lo maw? Hey. Halleluiah. Khat nih thum ci a sim nan om lo khai cia tua hi. Tu nai lo di e. Hey, Jesu hatna ka hatna ci ni. Jesu hatna ka hatna, Jesu dikna ka dikna, Jesu hoihna ka hoihna, Jesu sianthona ka sianthona. Tua banah bang ci lai dih hiam cih leh, Topa hoih hi kei tungah ci ni, mate. Bangbangah min khua hun sia ci ta leh, saikalung a guah, huihpi bangpi omin inn khawng mut sia ta leh, ei sung hong mut sia lo mate. Topa hoihna pulak ni, Topa hoih hi thum vei mate. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Halleluiah. Tua ciang bang ci lai dih hiam cih leh, Topa hoih hi i pawlpi sungah ci ding. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi USA gam sungah ci ni. Topa hoih hi USA gam sungah. Topa hoih hi USA gam sungah. Topa hoih hi USA gam sungah. Halleluiah. Topa hoih hi Zomite tungah ci ni ei leh. Topa hoih hi Zomite tungah. Topa hoih hi Zomite tungah. Topa hoih hi Zomite tungah. Halleluiah. Tua hoih Topan minthanna tang tawntung ta hen. Tu kimciat ni ei leh. Hun bang zat loh bang sawt zen ta maw, Topa hoih ngiat tuni, guahzu ta leh, daikai ta leh, paulap nei vet lo a mate, a biakinn siangtho a tung mimal kimte tungah, Topan dam lote tungah damna hong pia ngiat ta hen. Lunggim singimte tungah lungnopna Topan hong pia ta hen. Haksatna i kitheihpih loh, haksatna a nei, lungnop lohna a neite zong Topan lungnopna hong pia ngiat ta hen. Ama nopna a daihna tawh hong tuam ngiat ta hen. Zan nin zong Sunday school te, zan ni zan hal maw. Ni li nin zong Sunday school te, hih lai-ah i video et ding i gel pen mate Topan hong tangtunpih in ah, en thei maw. In bangci Sunday school naupangte ni li ni-ah kua thu ahi i et video? Joseph maw? Joseph pa kua? Jacob maw? Aman Jacob in ta bangzah nei? Kimpi bangzah nei? Jacob in ta bangzah nei? 12 maw? Ta 12 nei. In tua pen ka lungsim sungah ka thangahna bang om hiam cih leh, aman cianga naupangte, Tuangbawi in a banbana dongin pawlkhat ten hih tungtawn in ah, i forgiveness thupi sa ing ci. Joseph pen i theihsa bang mate a sanggamten zuak in ah, tua a sanggamte tawh a kimuh kik cianga kei Joseph hing cin kipulak in amau pen nunga a va zuakte mate in a dipukko lua a cih dan dih uh thei lo. Kawlte dan a sikhu liang uh e mate, a mai-a kun liang uh hi cih liang, om kei uh e maw, ling liang a om kei uh mate. Tua hi napi in Joseph in bangci ahi hangin ah tua khempeuh i ken kong maisak hi. Topa in ah tua hun dinga mate nek le dawn kitangsap hun dinga kei hong koih hi ci tua gen ahi ve. Naupang tampi takten tua forgiveness cih pen tha ngah uh maw. In kei ka lungsim sungah bang kilo hiam cih leh, tua a Joseph pen a sanggamten zuak hi ta ciahpih in ah, na tapa mate gam uh in ne bang cih khawng a khemin tua a puan ciahpih in ah, a pa in tua puan tawi inah, Joseph ka tapa om lo, ka tapa missing ci kei in mate, tua a om theih loh penin ka lungtang lawn cih tak hong lawng e. Bangci lawn hiam cih leh, aw, hi zen a mate. Pasian in tuni-in ei, ama nuntakna laibupi sungah om lote, ka ta tampi a om dingte om lo hong ci zen dia cih bekbek ka lungsim sungah om maw. Tua pen tuni-a Pasian kammal pulak dingin ah ka lungsim sungah om ngiat hi. Pasian in ta tampi tak hong nei maw. Nidangin ah Kawlpi a ka om lai vua, Nu Vung ka ci inah, ua Khen Mawngte a tate pen Man Sian It cih khawng, a pasalte khawng zong Bang Sian It cih maw, tuamtuam. Pasian in tu hau peuhmah lo maw, no tawh Pasian tu na piakpiak uh. Pasian in tu zong nei, ta zong hau cih tak hong hau mate, hi ta leh ama i ta sayen sungah i om hiam cih mate. Tua tuni-a i thulu ngaih ding ka lunggulhna hong gen nuam ing. I thulu ding pen Khazih sungah i om hiam, ahih kei leh i mang kha hiam mate. Zion tembaw sungah i lut kim diam mate, en ta bangzah nei. Hih lai-ah ta tam a nei pen sagih bang mate ki-om thei maw. Guk bang ki-om thei, nga bang ki-om thei, thum bang ki-om thei. Innkuan inah Zion tembaw sungah i kim diam mate, i lut kim diam. Khrist sungah i om kim hiam mate, tuni takinah dotna kinei ni cih tua ka lungsim sungah pulak dingin suak hi inah, Pasian kammal mun khat sim photphot ni. Isaiah lian 55 a neu 6na, a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, a hong nai laitakin amah sam un. I simkhiat a kammal Topa in i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Amos lian 5 a neu 6 khawng bang ci, Topa zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi ci. Leitungah zong mate, i nuntak nading mah zinga nitakah a zong hi ve. Maw, zingsang khuang vak peuh leh alarm koih inah, i nai cing inah, i nuntak nading mah zonga kikuankhia hi den. En, tua banga kikuankhia hi den. Tua ahih maninah a kinungta nuam mate. I dam sunga nek le dawn kisam luailuai a mi kiangah huh ngen cih ki-ut lo mate. I inn bill ding, i mawtaw bill ding, i mei bill ding, i tui bill ding, a cing ding kilunggulh. Tua mah banginah i nuntakna sungah, kha sungah mate, i nungta takpi hiam, Khazih sungah i nungta takpi hiam cih tuni-in khatvei a thakin i kidot ding kideihsak hang. In, na om nading munah na om ta hiam cih mate tuni takah i kidot ding. Vantung laibupi sungah, nuntakna laibupi sungah na min a kikhum mah ding hiam? Tua dingin na khamuang takpi mah hiam? Pasian laibupi sungah na min om takpi ding hiam? Nuntakna laibupi sungah na min om takpi ding hiam? Nang mahmah na man lam na kithei hiam mate? A mang na hih lam na kithei hiam? Mang cih cianga, i vante a man cianga bangci, i koihna munah a om lote a mang ci ve maw? A om nading mun, a hihna munah a om kha lote pen a mang ahi ve. Tua ahih maninah Khrist sungah i kim ding hiam? I kim le i kim loh ding i phawk kha hiam maw? Innkuan kimin Khazih sungah i om diam? A mang i om kha hiam? I tate leitungah, nu le pa suan le khak neite pen i tate kilunghimawh pen ahi ve. Tun no hih lai-a nu le pa nei laiten, inn lama ten na nute nak lunghimawh dih ven. Zingsang a thoh ciang, aw, ka tapate innkuan mate, ka tanute innkuan cidamtak nuamtakin a zing a tho mah uh dia aw, ciang ngaihsunsun dih ve. Tua mah banga tunin i pa innah mate, aw, ka tate bang a citam, leitungah koici kalsuan uh hiam? Kei i deihna sungah a kalsuan uh hiam cih ngaihsunsun hi cih gen nuam hang. Tua innah, Hebru sungah zong bangci, a lian mahmah gupna thu don lo a om lecin bangcin mawhna dan tawh kipelh thei ding hiam ci ngeungeu hi ve. Ei tun pen Eden huan ah Adam le Eva in mawhna hong bawl. Tua hanga Jesu hong kipia mate, hong gumkhia khin. Tuni in ah, Khrist sungah i om kei khak leh Adam le Eva te i bawlmawhna hanga ei pen hell khuk ah a pai hi lo, hi nawn lo hi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu hong kipia khin ahih manin ah, tua Jesu Gumpa le Honpa na san kei leh mate, na up theih kei leh, na up loh thaman a nang pen vangam a lut lo ding hi ta, hell khuk a lut ding hi ta maw. I upna, i up loh manin ah a tung lo ding bek i hi. Johan a lian 3 a neu 16na bang ci? A lian mahmah mate, Pasian in leitung mi khempeuh hong it mahmah in Tapa khat a neihsun hong piak dong hong itna hong lak hi. Tua Tapa a um mi khempeuh mate, kisia loin nuntak tawntungna ngah nading hi ci hi ve. Tua Jesu hong kipiakna pen maw, nuntak tawntungna ngah nading hi ci-in ah na na gen hi. Tua bek tham loin ah, a nuai-ah 36na bang na ci hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 36na, tua Tapa um mi khempeuh nuntakna nei hi ci ngiat hi. Halleluiah. Tua khit ciang bang na gen lai hiam cih leh, tua Tapa a um lo mi in nuntakna nei lo a, Pasian hehna dan thuak ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih man tua Tapa i up kei leh bel hehpihna hun om nawn lo mate. Hehpihna hun om thei nawn lo hi. Tua hi in ah, Pasian in a Tapa Jesu pen it cih taka it in ah, ei mimawh mikhialte adinga ei teng, ei teng lel mate, it cih taka hong it man ah a Tapa Jesu pen leitungah vanto khom nuam teng nusia, ngah ding a nuam hamphatna teng nusia, ei adingin nang le kei adingin leitungah hong pai maw. In a haksa penpen hong thuak. Gethsemane huan bangah eite adia lungkhama thu ngen in ah, a khua-ul pen sisan malgol pipi a leilakah takkhia keuhkeuh ci mawk ahi ve. Tua ka sim ciang bel a laisai ta zen aw. Jesu hong sihna, ei ading a lungkhamna i cih pen a kigen mawk hi lo a, a kammal sungah koih takpi na, om takpi na na hi mawk cih pen ka lungsim sungah, bangah, aw, ei adingin up loh theih ding ahi kei mate, muan loh theih ding mahmah hi kei ei maw cih thak phawk kei e. Tua bek tham lo bang ci, a puan teng kihawkkhiaksak, ling lukhu khusak, a sat uh cianga ciang maimai tawh mawk sat hi lo, sikkawipi tawh sat in tua pen a sat cianga a satna munmun a sa a kilo khia ziahziah mate, kok khia ziahziah cih khong. In nasia taka ei adinga thuak cih taka hong thuak maw. In singlamteh pua tukpih suk tukpih to, tua teng banga hong pua in ah, eite adinga singlamteh tungah hong kikhai, a khut a khe teng kikilh. In nuntakna a bei ma bang ci, Pa aw, amaute in bang sem hiam thei lo ahih manin a mawhna na maisak un ci ngiat hi. Halleluiah. A sih ding, a sih kuan nangawn donga, eite adinga Pa kiangah mawhmaina hong ngetsak ngeungeu pa in mate, tuni in en don loin mate, um loin om thei mawk ding hiam? A pangte teipi tawh hong kidawt in ah, a site tak keuhkeuh, tua sisan tak keuhkeuhte hangin ah, Pasian in ah nang le kei i mawhpi mah mate, mawhna hong maisak in ah, Jesu hangin ah i mawhna khempeuh hong maisak in, ei pen ama ta dingin hong koih mi siangthote hong suah hi cih tua gen nuam hang. 1936 lai in ah England ah George the Fifth, George a cih pen in ah, amau kumpi a banbana sem ci leng maw. Tua lai-a kumpi sem ding pen, kumpi a sem ding pen zi a neih cianga pasal nei nai lo zi nei ding cih thukhun a nei den uh maw. Tua thukhun nei den in tua le aman, USA ah, American te pasal neisa khat ngai hi ci. A ngaih tak cianga tua lai-a makai khempeuh in bang ci, hih George aw, nang i thukhun a om na theihsa hi. Tua tawh kiteng lecin hih le a kumpi sem thei lo ding na hih manin mate. Tua numeinu teel zaw ding maw, ahih kei leh na kumpi teel zaw ding cih a dot ciangin ah aman bang ci dawn hiam cih leh, kha khat hong pia un, kha khat hong ngaihsun ning ci. Ngaihsun in ah, a ngaihsut tak ciangin ah, ngaihsun in ah, tua khit ciang a ni ciang tan a cin tak ciangin ah tua makai uliante sam in ah, ka ngaihsutna hong gen ta ding hing, tun ka khensatna ci-in. Bang hiam aw ci-in. Tua leh ka ngaihsutna pen bangbang ahi zongin, hih ka kumpi tokhom a ka tut ding pen mate, nusia zaw ning in, ka it ka ngaih mahmah ka lawmnu mate, tua tenpih ning ci-in ah khensatna, a khensatna gen hi ci. Tua panin ah amah paikhia in ah kumpi a sep ding teng khempeuh kumpi zate nusia in ah, a zi a lawm ngaih tawh kiteng hi ci. Tuni-in tua mah bang ei zong mate, Jesu in ah vantungah kumpi a sep ding mate, nuamtaka vantung tokhom a tu liuliau a nuamtaka a om ding teng pen, nang le kei tuni-in it tak lo, it bang lopi mate hong it, ngaih bang lopi hong ngai mate. Sia Thawng Kim in a la phuahna bang ci, a la phuahna, it tak lopi nong it a cih mate, ngaih bang lopi kei nong ngai a, a cih. Tua mah bangin mate, Jesu in ah ei it tak lopi hong it, ngaih bang lopi mah hong ngai in ah, van tokhom a nopna a khansa ding khempeuh nusia in mate, ei tawh kiteng zaw dingin, ei tawh omkhawm dingin, ei hong gumkhia hong tankhia a, amah tawh an nekhawm tui dawnkhawm a i om theih nadingin tua khempeuh nusia in amah ei a dingin hong kipia hi. Tuni-in i mawhna, mawh nei mi i hih manin ah, tua i mawhna teng khempeuh hong mai theih nadingin amah hong kipia in ah, haksatna khempeuh pua dingin kizo takin ah ei a dingin hong pai hi. Tua ahih manin tuni-in i thudon ding, i up ding le i muan ding le i san ding pen Jesu hi. Tuni-in amah hong piak ahi nuntak tawntungnate i san ding. Tua hi leh ei pen Pasian tate a suak hi in ah, ama sungah nopna, nop tawntungna a ngah dinga Pasian hong koih hi cih gen nuam ing. Sawltak a lian 1 a neu 8na ah, Kha Siangtho mate hong tun ciangin note tungah vangliatna om ding a ci. Tua ciangin bang ci, Jerusalem, Judea gam, Samaria gam, leimong dongah ka teci na hi ding uh hi ci. Tuni-in ka gen nop in bang hiam cih leh, leimong dongte pen zong hi lua, koih phot ni. I Jerusalem mahmah thudon phot ni mate. I Jerusalem koi lai, i innkuan sung, nang le nang pumpi mahmah, na innkuan sung mahmah mate, kisit pha in ah ki-en pha ni cih tua gen nuam ing. Samaria numeinu Jesu tawh hong kimuh khit ciang bang ci, khamangthang vei mate, khamangthang vei in ah, a inn, a khua, a khua sungah va tai in ah, Messiah i cih pen mate, Messiah i cih pen hong pai hi, tuikhuk ah om hi, hong pai un ci-in va tangko in va sam in ah, tua ciangah a khuapihte a lom a manga hong pai in ah, Jesu pen a nungzuite tawh a kithuah kim lai hi in ah, amau pen khualzin ding tua lai-ah a khawl laitak, a nungzuite pen an lei-a khua sunga mundanga pai laitaka amah tua tuikhuk ah tua numeinu, Samaria numeinu tawh kiho ahi ve. Tua hi in ah nungzuite khawng tun ciang amau lamdang sa lua, tua numeinu tawh kiho dihdih se cih khawng lamdang sa kei maw. Tua cianga Messiah, Messiah hong pai ding cih ko a ngakngak hi ung ci. Tua Messiah hong pai ding na cih pen kei hi ing mate. Tui hong pia in na cih pen nang bang cia kei kiangah tui ngen na hiam ci. Aman bang ci Jesu in, kei kong piak ding tui mate, dawn lecin dangtak kik ngei nawn lo ding. Tua ahih manin tua thei lecin na lungdam ding hi ci mate. Aman bang ci, nang tui khai na ding la nei lo a, bangci dana kei tui pia ding na hiam ci. Jesu in ah a kha mit a hon loh ciang tel thei lo mate. A kha mit kihon loh ciang a tel thei vet lo ahi ve. Tua in ah, Tua cianga Messiah hong pai ding, nidangin ka pu ka paten mual tungah biakpiakna pia, no Judah te in Jerusalem ah biakpiakna na pia uh hi khawng ci maw. Hi ta leh gen toto in tua cianga Jesu ahih lam thei, Messiah ahih lam a tel cianga a lungdam lua, amah zong va tai in khuazang bup ah va pai inah va sam inah, Jesu a khoh uh cianga tam bei inah, thu a gen tak cianga bang ci, Jesu ahih lam, Messiah thuman thutak ahih lam tel inah um uh, um in sang inah a piangthak tampi tak kibehlap maw. Tua mah bangin tunin ei zong nu le paten gupna i ngah khin ahih nak leh i tanu i tapate mate, leitung ci le sa nuntak nading zong lunggulhsak lua mate. I van theih zah i van mah bangin kha ading nakpi taka i lunggulh ding. Leitung ading pen tawlkhat, tua ding zong thupi lua, van cih taka van sun a zana i mu lo a khat veivei bang khang loin i mu thei nawn lo suak e maw i tate i ngaihsutna. Tuni inah a kha ading mahmah zong mate, i tate ading a kha ading zong i khitui khawng khat vei zong a luang nai hiam mate. Innkuan in kikhopna khawng i neih ciangin zong i sit ngei hiam? Jesu na um takpi hiam na lungsim tawngin maw? Eite mawhna tanga hong si hi. A um mi khempeuh un nuntakna ngah hi. A tawntunga mate, ni khat ni cianga i nuntakna, amah nong la dingin ama kiang i tun cianga amah tawh mangkhawm ding hang cih khawngin i genpih ngei hiam maw? I Jerusalem mahmah tunin puah cihtakin puah ni cih tua ka lungsim sungah om hi. Luka 15:1na bang om hiam cih leh tumang thugentehna na om ei ve. Tua lai-ah tuu tawh a tel theih dingin mate, Jesu inah leitung hong vak lai inah aman gentehna ta tawh thu hilh maw. Thu hilh inah tua leh tuu 99 om, tua laka khat mang, bangci tuu neipa ihmu thei lo. A sun a zana koi-ah om hiam cia zon cihtaka zong mate, a sak a khangah zong a muh mateng zong. Tuni inah a om 99 a tamzaw mah ahih maninah lungkim ning e ci peuhmah lo mate. Ei zong i innkuanah a gup ngah tamzaw lel ih ciang lungkim ni i cih khak loh ding maw? Tua khat a mang pen a kim mateng a ihmu thei lo i Topa hi. Tunin innkuan sungah zong mate, ei i vekpi-a i kim kei leh a tua bang lungsim mah i neih ding. Aw ka ta tua in sam lai ei. Bangci leh Jesu sungah mate nungta ding, Khrist sungah nungta ding, bangci leh kim thei ding cih ngaihsut cihtaka i ngaihsut ding thupi. Tu laitakin bangci Pasian in a kammal sungah a gente tangtung tung ta e maw? Ka hun hong nai ciangin bangci gal mate, mun khatah gal kikapna om ding. A tuamtuam mate, kihuatna, ki-elna cih tuamtuam tung ding. Zinlinna mate, gialkiatna, huihpi mutsiatna cih mah bangmah om toto ding, tuate pen om cihtaka om e. Om cihtaka om. Ko khua bang zong March kha sung maw, gial a golpipi kian sikkang pen ka laisai vang zihziah hi lel. Pasian pen nungah hih zahta Kawlgamah zin a lin ciang ka lungsim sungah thu ka nget leh a suak khat pen vantung leitung i cih pen Pasian a bawlsa hi a, ama khut sungah om liuleu mate, hihte khempeuh ama khut sungah om liuleu hi. Leitung khawng zinling i cih pen aman a ut ciangah tattuah hi lel lo dia cih khat maw, ka lungsim sungah om ziau e maw, cih dan hi na. Topan ama bawlsate tungah aman thu nei-in ama deih bangbangah a hei maw. Tua ahih ciangah tun Jesu hong pai ding pen, a mi siangthote hong pai ding pen a hun a nai mahmah hi ta hi. Maw, na meih le khana a laklak hi ta. Tua ahih ciangah ei pen i upna i sitsi kul e maw. Khazih sungah i kim hiam? A mang i om kha hiam? Dena tumang danin a mang khat le nih khawng i om kha hiam innkuan sungah? Topa sungah a lungdam kha lo i om kha hiam cih i kisit mahmah ding tua lunggulh hang. Tua hi na, tuu pen khat bekbek a mang pen zon cihtaka zong a kim mateng a zong. Tua ahih manin ei zong Khazih sungah i kim hiam, zon cihtaka i kizon ding, i upnate zong a kip mah hiam ci-a i kiphawksak ding tua thupi mahmah hi. Tua ciangin ah nungak sawmte thu zong ka lungsim sungah a om mahmah e maw. Nungak sawmte pen Jesu dawn dingah a pai hi ta maw. A vekpi vua Jesu dawn dingah a pai hi ta. Nungak pil le nungak hai ci se ve maw, Lai Siangtho mun khatte ah. A pil a cih cianga Jesu Gumpa le Honpa sanga Jesu sunga nungtate pen Pasian in ah a pil a hong seh ei ve. Ei khong i kiko mawkmawk gawp pen hih i pam deuh a na om khat tua va la di ve cin mu lo in ah hai sam cei i kicih ziaute Pasian in tua dan hi lo e, ama pil cih pen maw. Ama pil cih pen ama sunga nungta ama deihna banga kalsuante hai a cihte pen amah thu kigengen ta le phawk a nei lo e, ngaihsut a nei lo mate, lunghimawh a nei lo. Tuate pen aman a hai dana a mu a hai na na ci ziau maw. Tua hi in ah tuate hong pai in mopipa a dawn dinga hong pai. Amah zong a tun phet hun ah nungakten tua a ngak nadingah a ngak phetin mopipa hong pai pah leh kuamah a namgim tui bei man zong na om lo ding e maw. Upna bei man, lungke man, lunggim la man cih zong na om lo ding. Hong pai pah lo in amah zong tua ciangah bangci hong pai pah lo in ah, pawlkhatte in ah namgim tui pen a spare part ding nei amau maw. A spare a vala mete amau na keng khikhe, na keng khikhe, na nei khikhe maw. Pawlkhatten pen tua a meivak um sungah om teng bek na nei. Tua hi cianga hun hong sawt cianga hong kilau nawn lo hong bei ta maw. Pawlkhatte a hong bei ta. Pawlkhatte a pen amau ken thuai cianga bei leh zong a thun pah ding uh om. Tua namgim tui cih pen i sungah upna man mate, upna man a om kih kei hiam? Ahih kei leh Kha Siangtho i sungah om takpi hiam cih tua etsakna hi ve namgim tui. Kha Siangtho hanga mate, eite a nungta thei, a tang thei i mah bangin ah, tunin upna man i neih manin ah, bang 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 thu le late hong linglawngsak ding om ta leh zong, ama sungah khamuang in kip kiukeu maw, kip kiukeu. In hun sawt khat cianga, mopipa hong pai ta. Tua cianga namgim tui kicing taka a neiten pen dawn pah, pai pah. Tua le a hai ngaten a namgim tui uh bei bangci, lawmte aw, ko a ding zong hawm un ci. Ko no a ding a val puak thuah lo. Tua le amau zong namgim tui thun dinga saya va lei in va pai hi ci a Lai Siangtho in maw. Va pai in ah, tua le hong tun uh cianga bangci, kong kikhak ta, hehpihna kong kikhak ta maw. Kong a kiuhkiuh uh hanga bangci, ken note kong thei kha kei hi ci. Tunin Jesu hong pai kuan ciang piangthak ning cih sangkah lai khawng in ah, Jesu hong pai ding minute 15 in a sap ciangin ah, Jesu sang dingin tua laktohna pai ding ci mate. Tua dan i theih ta zen takin mate, mi khempeuh tua dan a om ding. Tua dan pen mihingte gelna mawkmawk hi, tua bang om thei lo. Kigingsa om ding, ama kammal mah mang ding mate, kigingsa om ding. Tua hileh ama hong pai cianga pau lap om lo, pau ban om lo a lengto thei ding hi hang. Tuni-in tuuno laibupi sungah i min a om nak leh ei a dingin lungmuanna na hi den maw? Lungmuanna na hi den, lunghimawh nading bangmah om lo. I tuuno laibupi sungah i min a na om kei khak leh ei a dingin tu laitak a hun hi, kisit phat hun hi, lungngai pha ni, ngaihsun pha ni cih ke nuam hang. I tate khawng pen a kha lam ding uh zong ngaihsun dingin ah, Jesu koici dan hileh mu thei ding. En i gen theih kei leh zong, a gen theite zong kicial thei e maw? Camp khawng bang nei ding mate. Sunday school camp khawng bang nei ding. Pasian thu gen ding, cial ding. Tuate ah, aw, hih ka ta, ka tanu, ka tapa a kha nuntak nading ahih ciang, kei zong ka hanciam zek kul in ci ei cia, takkheh cia thaisan kul ding e maw? Camp khawng bawl dingin ah, Tua pawlpi sum tawh kibawl nan ta, ai, piakkhiak kul kei cih khawng hi lo dih. Aw, hih ken ka piak masiah, aw nu aw, ka ta, a kha manpha lua hi lo maw? Mate, Lai Siangtho in bang ci? Leitung khempeuh na ngah zongin na kha tan lawh lecin bang hiam na ngah ding ci, tua zahta a manpha, a manpha penpen a sak leh thupi penpen a sak pen a khai ve maw, i khai ve. Tua ahih manin ah tuni in ah i tate pen a dam loh ciang zato kipuak maw? I tate a dam loh ciang a dam nading zato kipuak. Lai pil ding i deih ciangin ah, koi lai a lai thei om hia ci kizuan mate. A kha lam mawl in ciai i cih leh koi lai zotpih ding hiam mate? Pasian tanu, Pasian nasemte kiangah zotpih ding, gupkhiatna thu genpih ding, a kul le zong tua dingah a ki-om mate. Tua ahih manin ah piaktuaknate ah zong pia in, kem khawng ahi zongin, i lunggulh le zong sam dingin, pia dingin, hihkhia dingin, a mangthang khate Topa kiangah ciah ciang bangzah ta i lungdam ding. I tate pen kilunghimawh mahmah. Tun kei bang zong mite bangin ah Noah-te lunghimawh ding om nawn lo, amau le amau nungta thei ta ci. Khualak khawng vak le uh zong lunghimawh lua kisa mate, kei bang inn tungah om pen a gin uh za leng va tuak suk hamtang. Ka nasep kim lai, ka lai-et kim lai zong nusian nong tung ta maw ci-a, va hopih mate, va hopih hamtang. Tua mah bangah i nu le paten i tate pen lunghimawh cih taka lunghimawh. An na ne ta hiam? Na gil a vah hiam? Mate. Tuni na sangkahna a nuam hiam? Kua tawh kiho na hiam? Kua nang tuni hong thusim lo ah om kha hiam cih nangawn kidong ahi ve. Na mawtaw hawlna bangci a lem hiam? Lampi ah nong paina cih khawng mate. Tua nangawn dongah i tate pen i it mahmah. Min hong kosak ding le zong kiphal lo, en bel i ut le a min khawng uh le bulh gawp a sam gawp mate. Ai ang mi khatpeuh nong tua ci sapsak ding le bel kizadah mahmah hi ve. Tua hi ciangah, aw, tuni in ah hi mah ei, a kha lam ding uh zong a thupi lua na hi zaw mah ei. I thupisak ding pen nunun kha maw kha ngei cih phawkin mate. Tunin Topa sam ding hi hang. A nai om lai-in zuan un mate. A kimuh theih lai-in zong un ci ven. Tu laitak a hun om lai zong ding hi hang. I Topa sam ding hi hang. Sam le hang ei kiangah hong nai om a, tua Kha Siangtho in amaute sungah na hong sem ding a, kha mitte hong vak ding hi. Tutung ka va zinna, hua Fond-du-Lac ka va zinna, ka pulak khat pen ka lungsim sungah om ngiat. Jesu pen mate, Jesu a khoh pen tua Samaria khua a Samari numeinu in a khuapihte a va sap cianga Jesu hong tam beh lai in cia khoh. Jesu tam pah maw? Emmaus lamzuanna pai mi nih in ah Jesu thawhkikna a kigengen pen genin kikumin a na pai uh cianga Jesu amau kianga va om. Jesu pen amau theih dinga Jesu dan a va kilak lo e. Tua ciang amau thei lo na, lawmte bang thu gen nei vua ci. Ka laisai, Jerusalem a thupiang a thei lo nang bek hi nite maw ci, zahpih pian lai uh maw? Tua le tonton un paipai un ah, a omna uh a tun uh ciang a khua mui dek ta. Khoh uh maw? Hong tam in ci, aman zong hong tam un, an ne phot ni cin. Tua le an ne dinga an bawl uh in ah, Jesu in ah an lui ci mai ni maw, an lumte bal in ah pia. Tua le tua a nek khit lian ding, a kham lian ding ciang bua Jesu ahih lam kitheisak, a kha mit uh honsak e. A kha mit uh honsak in ah, tua cianga Jesu ahih lam thei in amah paikhia ta maw? Tua lai-a ten zong Jesu khoh in ah, Jesu pen a khoh khempeuhte kia tam hi ei. Zekhe in bel aman a khoh hi lo zaw in ah, a muh nop luatna, Jesu a it luatna thei ahih ciang singkung a kah cianga Jesu in hong tuaksuk in, na inn ah kong tam ding hi ci. Aman, Jesu mahmah in ah Zekhe kianga a kipulak in ah, na inn ah hong tam ning cia a kun zaw amah na nei zaw hi ve. A mundang a te pen a mite lunggulh in ah a khoh ciangah a tam hi. Tuni in Jesu i lunggulh a i khoh nak le ei kiangah hong tam ding hi. Kei tanu, kei tapa piangthak thei kenteh cih bang leitung om ngei lo. Pasian in hong bawl a kibang hi maw? Hong itna a kibang. Kei tungah hong itna lian deuh hi peuhmah lo. No tungah hong itna tawh kibang. A bei ngei lo, a tul thei lo itna tawh hong it. Tunin a sam mi khempeuhte kiangah Jesu pen a nai om hi. Tua ahih manin tuni-in Jesu sam ding hi hang. Amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm a om ding hi hang. Amah tawh kalsuan khawm ding hi hang. Tua hileh i innsung om nuam dinga, i lung nuam dinga, tawldamna ngah ding hi hang. Tunin a langbai a bang mate, i innsungah i om khak leh Topa khephungah khukdin inah thu ngenin sam ding hi hang. Innkuan inah nuntakna laibupi sungah i min kikhum kim ei, kim hang ei cih khamuanna kician i neih ding tunin i pawlpi sungah kideihsak hang. I Jerusalem mahmah puah in zun ni, tua khit cianginah a dang Judea gam mate, Samari gamah leimong dongah kalsuan ni cih tua dingin kizawn hi hang. La kong teel khat om inah, Khrih sungah i kim hiam? Jerusalem mite kei ading hi loin nang le innkuan adingin khitui luangin kapin Topa Jesu in ci hi. Midang ading le nang le innkuan ading khitui a luang ngei hiam? U le nau, nu le pa Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang hiam? I pa a mang hiam? Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding hiam ci mate. Tua ahih manin tuni inah ngaihsun pha ding hi hang. I tate pen leitungah nu le paten i it pen hi a, bangmah tawh a kikhek thei lo i it ngiat maw? Jesu'n zong it cih taka ei a tate hong it, bangmah dang tawh hong teh thei lo a it cih taka hong it mate. Pasian in tua ahih manin a tapa Jesu khat bekbek a neih hong piak. Tunin um loin, muang loin om nawn kei ni. Jesu muangin ah ama sungah omin, innkuanin Khrih sungah a kim dingin tuni takin Topa mai-ah thu ngenin ki-ap khawm ni cih ken tua teng hong pulak nuam ing. I vekpi in ah dingto in, i worship team ten hong makaih henla, hih la sa in i lungsim sungah la in thu hi mate, thu in la hi. Tua ahih manin ngaihsun in ah Topa hopihna a thakin za ni. Hello, hello, hello. A mailam pai phei lai vo. Pai phei vo, Topa maipha zong khawm. Jerusalem mite, kei a ding hi loin, nang le innkuan a ding khitui luangin kap un. Topa'n Jesu'n ci hi, midang a ding hi lo, nang le innkuan a ding khitui na luang ngei hiam? U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I siangtho vantungmi, a siangtho vantungmi, tunno laibu sungah na min kigelh zo hiam? Awk lo na hi kha hiam? Mopipa puansilh-in a mi hong kaikhop ciang, innkuan kim i lut ciang, a mang i om kha hiam? U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan i mi le mi. Sim leitung pian kidang. Sim leitung pian. Hun le ni tui bang lua. Hun le ni tui bang lua. Khawl hun ci om ngei lo. Khawl hun ci om ngei lo. Mual za tam liam diaidiai hi. Mual za tam liam diaidiai. Khawl lo na hi kha hiam? Maisan na hi kha hiam? Maisan na hi kha hiam? Zion te pawl. Zion te innkuan kim in a i lut khin hiam? Innkuan kim i lut hiam? U le nau, u le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan i mi le mi. Sim leitung pian khat vei sa khawm lai ni. Sim leitung pian kidang. Hun le ni tui bang lua. Hun le ni tui bang lua. Khawl hun ci om ngei lo. Khawl hun ci om ngei lo. Mual za tam liam diaidiai. Khawl lo na hi kha hiam? Maisan na hi kha hiam? Maisan na hi kha hiam? Zion temple innkuan kim i lut hiam? Innkuan kim i lut hiam? Amen. U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan i mi le mi hiam? U le nau, nu le pa, Khrih sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan i mi le mi hiam? I vekpi-in a Topa mai-ah ki-ap ngiat ni. Tuni-in a kim lo i om leh zong, aw, nai om lai-a zuan a, Topa sam lehang i sap hun hun in eite sungah nang sem ding amah ready sa mi Topa mai-ah ki-ap ni. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Lai Topa aw, na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni-in pawlpi sungah Topa aw, nong piak suan le khak tanu tapate hangin a lungdamna kong ko hi. Aw, Khazih sungah om kha lo giugiau a om khak leh tuni-in Jesu na min tawh ka sam kik uh hi. Ngaihsutnate nangmah kiangah hong ciah dingin ka muak ngiat uh hi. Aw, tuni-in, aw, tuu 99 om in khat a man ciangin a neipa ihmu thei lo-in a sun a zanin a zon mah bangin tuni-in Topa ko na biakinn pai khawmkhawm napi-in, aw, mi siangtho lak ni ciangin a kim lo ka om khak ding uh Kha Siangtho in tuni-in a thakin ka lungtangte hong lawng in lang phawk kiksak ngiat ta in. Pawlpi kim mah in, innkuan kim mah in, mopipa hong pai ciangin, aw, tuni-in nangmah kiangah hong pai ngiat in ka ngaihsutnate hong puang zun ta in. Aw, mimawh mikhialpi ka hihnate uh pan, aw, ngit mahmah in ka To Jesu, vanto khop nuamte nusia in, kote adingin hong kipia in, gentheihna namkimte, sihna mulkimhuaite hong thuakin nong gupkhiatnate a hangin ka lung uh a dam a, nangmah kong um uh a, kong muang uh a, kong sang ngiat uh hi. Aw, tuni-in ka innkuan kim un pawlpi bup in khat mahmah zong pelem loin nangmah kiangah, aw, Topa aw, hong ciah ngiat in kong ki-ap ngiat uh hi. Aw, tanu tapate Topa, na thu na la zaknop a sa nai lote mahmah zong Kha Siangtho in tuni takin kong muak uh hi, na hong sem ta in. Aw, tuni Lai Siangtho na kammal khawng lunggulh lo a sim nuam lo a omte Topa aw, nangma thu sungah nungta nai lo ahihnate kilang ahih man Kha Siangtho in na hong sem ta in. Aw, Topa, sam mite kiangah nai hi nong cih man nangmah kong sam ngiat uh hi. Hong paisan ken migi Topa aw, hong ompih ngiat ta in. Aw, ka lungsim kongkhakte uh kong hon ngiat uh hi. Nangman na hong sem ngiat ta in. Tuni-in Jerusalem, ka Jerusalem uh nangman hong puang zun ta in. Kha Siangtho kote lakah hong tung inla, vangliatna tawh kote tungah na hong sem ta in. Aw, Topa aw, halleluiah, nangmah kong it ngiat uh hi, kong ngai uh hi. Tuni-in ko leltakte Topa, kihhuai mite, gum ding tan ding lawmlawmin vanto khop nuam nusia ngeungau a nong pai mahmah lungdam lua ung ei Pa. Aw, halleluiah, Topa, nuam mahmah ung ei Kha Siangtho in mimal kim lungtang sungah na hong sem a, aw, leitunga tanu tapate ading, ka nu ka pate uh ading zong a leitung nuntak nading bang zong a hoih penpen ka deihsak uh hi. Pilna zong a sang pen ka deihsak uh hi. Siamna zong a siam pen ding ka deihsak uh hi. Aw, cidam nading zong a dam penpen ding ka deihsak uh hi. Kha thu mahmah Topa aw, nangma sungah lungdam ngaungau in, aw, up cihtakin umin, muan cihtakin muangin, bangbang tuihual haksatna nawk ta le zong puk lo a kip geugeu dingin tuni-in thu ngenin kong ap uh hi. Pahtawina khempeuh pia in lungdamna kong Jesu min tawh thu ngenin kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.